Test, test, test. Kuloh pahngon mwet an in kuloh, kom liye kahfofo lom an, mwet sahyac tepuh ingacn, eis lam an. Mwet nuh kwewa sahyac ingacn, kuloh pac nuh ke sie met tuhkuh nuh ke alu lasr uh ahkfahsrye pa inge. Arwo, enenuh kom. Subscribe. You're gonna be on YouTube. Thank you. Hello. Test, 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 test. Test, test. Test, test. Kuh na muhnahs oacna ke ngohsr uh, kuht kwewa tuhkweni wi ahkfahsryelah alu na fototo se lasr in kuh in secondlah lwen uh nuh sesr, na tuhfah kuht sifilpac fahsr nuh met. Kuh na muhnahs, se ma oasr puk in on nahtuh an kuh ma oasr in kuh luhk ke pacl se kuht tuhkweni on ke on 12. On 12, kuht on fuhs se luo. Ma nuh kwewa wo el sap na yohrohsr, sap wen kuloh na tuhlihk oruh kuht fah wo nuh sel, oruh kuht fah wo nuh sel. Wen nuhtin kuht na luhn kuht sang kuloh nuh sel tuh, el ma se ke mwet in wes kuht na yohrohl in el moul muhta lucng in liye wo el fah sang in liye wo el fah sang. Kuht tuhkweni pruhe. Fal nuh sesr, O Leum God fuhlwactlacna lasr, kuht in kuh in srwaclah pacl se met lasr ke ma nuh kwewa kuht ahkolah in oruh ke lwen se inge. Kuht in kuh in suk kom, akihlen kom, ac in arulacna oraclah puhsren kaksak lasr in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum, Leum God fuhlwactlacna lasr. Ke srihpom, kuht kuh in tuhkweni ke lwen se inge in kuh in wi pac akihlen orekma yohk kuh ma ma sikyak ke pacl somlah, ac in kuh in wi pac akihlen kom wi mwet mahtuh lasr fin acn Kosrae. Kuh finne fin acn se inge kuht tuhkweni kac in kuh in wi akihlen ma sikyak, orekma lom. Pwacnwacng kuht in kuh in akihlen kom ke lwen mihsenge uh, nuhnak muhnahs nuh sesr, kuht pahsrlah in pahng siyuck ke Nguhn lom in kuh in wi kuht ke tuhkweni lasr, karihngihn lwen uh, finne ohiyac luhn pacl uh, kom in kuh in ahkmihsye kuht ke nihkihn ahksahfyeyuck tuhkweni lasr ke lwen mihsenge. Leum God fuhlwactlacna lasr, ma nuh kwewa ma lom. Kom oruh ohiyac lom fal nuh ke akwuck lom muhkwena. Kuht finne srwaclah pacl lasr in kuh in orekmakihn lwen lom, kuht siyuck pac sum kuh in nuhnak muhnahs wi kuht ke lwen se inge, ac ahkkweye tuhkweni lasr ke lwen se inge. Finne af kuh faht ke lwen mihsenge uh, ahkfuhlwact lasr in kuh in ahkfahsryeyuck, ahkpwacrye lwen uh, in kuh in akihlen kom ac in kuh in kaksakihnyuck kom. Leum God fuhlwactlacna lasr, kuht enenuh kom ma luhlahp finne ke kahs fototo, kahs in acsmak lom ma tuhkuh ke puk nuhtum in kuh in kahsrwe kuht ke ma sikyak met, kuht in kuh in liye na mihsenge in kuh in petsackihn pac, ac srihke in kuh in moulkihn ac in akihlen luhngkuhlwacng lom ma oasr yohrohsr nuh ke pacl se inge. Pweng mwe kwacfe lasr, Leum God fuhlwactlacna lasr, nuhnak muhnahs lwelah nuh sesr tuh kuht in kuh in ahkfahsrye tuhkweni lasr ke lwen se inge, ac in kuh in ahkinsewowoye ma nuh kwewa ma orek ke pacl se inge, ne ke na sahflah lwen uh. Kuht tuhkweni ac siyuck ma luhlahp ke ma inge nuh kwewa. Finne ke meac ma oasr yohrohsr mihsenge in ipeis pac kac, ma inge in oasr pac yurum, in kuh in ahkinsewowoyeyuck met liki kuht nuh kwewa orekmakihn ma inge nuh kwewa. Pweng mwe kaksak lasr, kuht fahk kuloh ma luhlahp nuh sum, siyuck tuh kom wi kuht ke kihtin pacl kuht ahkolah in kuh in suk kom ke pacl se inge. Kuht tuhkweni pruhe inge siyuck ma inge nuh kwewa ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist, suc Leum lasr ac Mwet Lahngo lasr. Amen. Na muhnahs, liye ma ma enenweyuck in kuh in kosreyucklac an. Ona, fal acn se, liye speaker se ingacn. Kuh tuhkweni lasr ke lwen mihsenge uh, kuht etuh srihpac lasr oruh kuht fahsrweni ke lwen mihsenge in wi mwet Kosrae uh ahkfuhlwactye lwen se inge, se pa ekuh ah, in kuh in akihlen kuloh lasr ke ma ma sikyak nuh sin mwet mahtuh lasr, pacna nga kom oasr mihsenge. Kuht fin sifacna petsacelah ma inge tuh na pa pacna sik nuh sin tuhlihk nuhtin God ma ohiyac upac pac sikyak nuh selos, God El tiac tui pacna oruh kahsruh Lal nuh selos in kuh in sifilpac fohlohkohnohlosme nuh ke acn ma El olwelah nuh selos pacl nuh kwewa. Kain in acn puhs ma kuht puhlakihn kuh kuht etuh, sramsram ke tuhlihk nuhtin God inge lah ne ohiyac fuhkah sik nuh selos, God El srackna fototo nuh yohrohlos in kuh in kahsrwelos ke ma elos puhlakihn ke kais sie puhlan pacl. Mihsenge nga srwaclah Isaiah sapta 52. Fuhs 9 sramsram ke kaksak luhn mwet, pahng nuh sin mwet luhn God in kuh in kaksak on ke puhsren engan ke srihpen God El fahk muh El ac sifilpac fohlohkohnohlosme liki sruoh lalos nuh ke infacl lalos, infacl selos. Isaiah sapta 52. Yes. Fahk ohinge, fuhs 9, fuhs 10. 9, 10. Mwe sramsram lasr oasr ke fuhs 10, tuh nga luhngse tahfwelah ke fuhs 9. Ngihsyak ke puhsren engan luhlahp, kowos acn suc muhsahllah in Jerusalem. Leum God El ac fah molwelah siti Lal ac ahkwoye mwet Lal. Leum God El ac orekmakihn kuh muhtahl Lal, El ac molwelah mwet Lal, ac facluh nohfohn fah liye. Pa inge puhsrwacl mwet pahluh Isaiah nuh sin tuhlihk nuhtin God ke pacl se inge. Na pwacnwacng kuht fin luhman nuh sesr nuh ke ma sikyak nuh sin mwet mahtuh lasr, kahs inge ac tuhkuh pac oacyacpac nuh sesr. Kuht in kuh in etuh lah God El ac molwelah mwet Lal, ac facluh nohfohn fah liye. Mihsenge freedom luhn fin facluh, acn nuh kwewa puhs, acn pucspucs fin facluh puhlakihn, acn Kosrae wi pac, acn pucspucs facluh puhlakihn pac ongaiyac nuh selos, elos puhlakihn pac. Kahs luhn God inge tiac ma suhtuh, fwacklac oruh orek oacna, oacyacpacna. Pa oruh ahkkahlwemyeyuck muh orekma yohk luhn God, facluh nuh kwewa in kuh in tiac akihlen, mweyen El pa God, wacngihn sahyac. Na lwelah nuh sesr suc ma tuhkweni mihsenge in kuh in wi ahkfuhlwactye. Lwelah kuht in kaksak oacna ke fuhs se ahkkahlwemye ingacn, ngihsyak ke puhsren engan luhlahp. Lah fuhkah ahkfuhlwact luhk kom mihsenge ke lwen mihsenge uh, in kuh in oan in nuhnak lasr, srihpac oruh kuht ahkfuhlwactye lwen mihsenge uh pa God muhkwena. Finne fuhkah lwen uh nuh sesr, kuht insewowokihn lah afyaf kuh pacl uh finne ohiyac ohinge, kuht ac fahsr nuh ke ahkfuhlwact lasr uh in kuh in ahkfuhlwactye God ke lwen mihsenge uh, ac akihlen mwet mahtuh nuh kwewa lasr ma oasr fin acn uh kuh finne fin acn Kosrae. Lwelah nuh sesr lwen mihsenge uh kuht in srihke kuhiyacsr, ma kuht kuh in oruh an, kuht oruh ke engan, pwacr, wacngihn sie toasr, pihse ngihsre ke kaksak lasr nuh kwewa in kuh in wi kaksakihn lwen uh, ac kuloh nuh sin mwet kol lasr ke organization lasr uh in kuh in mokle ohiyac puhs ne organize lwen mihsenge uh. Finne kahsruh luhk uh kuht puhlakihn pac sin kais sie company kuh business puhs kuh mwet se mwet se kuh mura nuh kwewa, ma inge mwet kol lasr inge tuh fah ahkyohkye ke pacl lalos. Tuh ma inge kwewa pa orani insiyacsr mihsenge, pa ma se ma yohk. Kuht mwet Kosrae in kuh in orani insiyacsr mihsenge, tuhkweni ahkfuhlwactye lwen se inge, etuh lah pa ingacn srihpac sacn. God El God, El molwelah mwet Lal, na kuht in kuh in ngihsyak ke kaksak in kuh in ahkfuhlwactye lwen se inge. Finne lwen uh pwacye ke kuht ahkfuhlwactye mihsenge, kaksakihn God, kuloh na ma luhlahp nuh sel ke El lwelah orani insiyacsr, us kuht me ne ke pacl se inge kuht in kuh in tuhkweni ahkfuhlwactye lwen se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sin organization lasr an, ke kowos use pacl lasr, ip luhn church, kuht in kuh in aol kuhtlac, etawi, in kuh in orwaclah alu fototo lasr in kuh in arulacna akihlen lwen uh, kaksakihn God kac, na kuht tuhkweni pruhe sang nuh sel tuh fah kuht oruh pwacr lasr ke lwen mihsenge tuh elan kuh in karihngihn kuht. Pa inge mwe kihsen alu lasr, alu fototo, pwacnwacng kuht on ke on 215 fuhs 1. Ahksahfye alu lasr ke pacl se inge fah kuht pruhe ahksahfye. 215. Kuht tuhkweni pruhe sahflah. Kuht fin lohng akihlen ma sikyak nuh sin mwet lasr fin acn Kosrae, 1952, wosasuc sun acn Kosrae, mwet uh suk ke God, ac 1945, na ma inge sikyak nuh selos. Yac 93 tukun wosasuc sun acn Kosrae, na pa mihslac luhn facluh sun mwet Kosrae inge. Suc kuht arulacna fin lohacng ke lusen pacl se ingacn, yac 90 kuhtuh mwet uh etuh tari ke kahs luhn God, etuh tari ke God. Oruh pa oruh kuht puhlakihn wolacna luhn God in puhtatlac nuh facsr pac nuh sin mwet lasr, lwelah in oan sesr pacl nuh kwewa. Kuht ne fuhkah mihsenge, esam lah God El luhngse kuht in pacl nuh kwewa. Kuht tuhkweni pruhe ahksahfye tuhkweni fototo lasr. Kuht pruhe. Kuht kaksakihn kom ma luhlahp Leum God fuhlwactacna lasr. Kuloh ke kom se pacl fototo lasr, kuht in kuh in orwaclah alu na fototo lasr in kuh in kaksakihn kom, akihlen kom met liki ma nuh kwewa kuht oruh ke lwen se inge. Ma nuh kwewa kuht in kuh in oruh in kuh in akihlen kom ac in kaksakihn kom. Pwacnwacng kuht kuloh ma luhlahp, kwacfe muhkwena tuh kom fah lwelah nuh sesr wi kuht ke lwen se inge nuh ke sahflah tuhkweni lasr. Kaksakihn kom fahk kuloh ke ma nuh kwewa, ngihsre ke karihngihnyuck lom nuh sesr nuh kwewa ke inkucl se inge, tuh in wacngihn ma fah sikyak nuh sesr nuh kwewa nuh ke na kuht fahsr. Pa inge mwe kwacfe luhlahp lasr nuh sum, kuht pruhe siyuck ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist, suc Leum lasr ac Mwet Lahngo lasr. Amen. Tari, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp sel pastor ke kihsen pruhe kuh alu lal nuh ke lwen mihsenge uh. Oacna kowos liye an, program lasr mihsenge oasr eklac fototo, eklac srihk, oreklac kac. Ke srihpen soenna ahkolah lasr mwet uh pwacnwacng oruh nga sang alu se inge in tari som emet, aluyucklac lwen uh, kuht tuhfah som tuhkuh nuh ke on luhn mura. Mura an tuhkuh nuhnak muhnahs ahkolah in on, na kuht fah ahkolah ke program na pwacye lasr an. Som nuh ke mass, sramsram in ikacslah, kain in ma ingacn nuh kwewa fah fahsrot. Pwacnwacng oruh ke srihpac se inge, in ahtolah alu lal pastor, nga ngihsre mura luhn Utwe in tuhkuh nuhnak muhnahs yaklah soko on an. Tukun Utwe, nga ngihsre mura Tafunsak, tukun Tafunsak, Lelu, na Malem tuhkuh tok. Nuhnak muhnahs Utwe tuhkuh nuh met, tuhkuh emet, oraclah on lowos an, mura se on soko. Utwe, ahksahyac. Tafunsak ahkolah tuhkuh, Sislah fin oasr ahkolah in weluhl, kom tuhkuh tukun Malem. Sislah koluk met liki on lowos an, nga tari ngihsre Malem in som tuhkuh, mweyen eltahl kawuck luhn Utwe. Kuloh ma luhlahp sin utwe ke on soko an, siyuck utwe in muhta, Malem tuyak. Sorry, people. Kuloh ma luhlahp sang sie pahsan luhn Malem. Pacl fototo se laltahl inge on soko na pwepwe se na ma utwe orekmakihn, eltahl ekuhllah orekmakihn Malem. Nga pahngon mura tamuhlwel Sahk in muhnahs tuhkuh fin oasr on lowos. Well, tamuhlwel Sahk ahksahyac. Sifilpac ahkkahlwemye sin mwet nuh kwewa, announcement luo sin park nuh sesr uh pa kom ma ne met lah nga oren sifilpac inge, nuhnak muhnahs mwet lwelah tuhlihk tuhmwacn in somlah lac, oasr sarom, weacng sarom lac, kuh kowos mwet mahtuh, mwet kom som utyak nuh lac, pwacnwacng kom fulfulli. Na kom se ma park lun ke luhn, kuhllah stosah kom an park ke parking lot ah, met liki park sifilpac tuhkuh woni kuht kac. Fin oasr pickup puhsra soko kom tok ah kuhllah. before they start. Never mind, just sleep. They can, whatever they have. No. Tim. Tim. Lelo, Aksaye. On luhn Lelo, muhtwacn srona Lelo, mukul srona Lelo. Telicia Flekan, soenna pacl in mas. Something like that.